260, 260. Varena tuina akhamang hānghaoga. For opening hymn, we shall sing KKL number 451, which is the theme song of this Jubilee. And this will be followed by an invocational prayer from Mr. Matthew Charanga, Pastor, Khambang Khanao Baptist Church. Ara ithumna Vareli khayākashi sāda, apam eina nganingkālaga 451 hi masotmingarumsa, choir na direct sāmiranu. Kala Mr. Matthew Charangana seihā hāngmira. Isorda haijase, 1996 dagi naki waheina, Preach the Word haibagi wahei ase, ina pirthibi pumnamakta Union Baptist Church Phungyar sina nganhanle hairaga, nanai eikhoi pumnamakki mathakta, nacha eikhoibu henna singthoi hengthoikhraba wahei adu pibiyo, naki minglen eikhoina sonjabani. Loinana, nanai eikhoigi Jubilee ase date 13 dagi ngasi loisinba nungmitsi phauba aphaba wahei kaya tāminnare, isei kaya sakminnare, naki minglen kaya thakatminnare, naki minglenbu yam thakatjabani. Hojik loisinbaga loinana, ngasi nungdanggi program pumnamak ase, naki wahei isei oina sakminnagadaure, naki wahei tāminnagadaure, tambigadauba, tāgadauba eikhoi pumnamaksu nangna loinabire hairaga, tungda leiraba punsi pumnamakta naki mingbu henna thakatpa oinanabagidamukta, eikhoibu paptagi kanbiba Prabhu Jisu Khristagi mingda nijabani. Amen. Ara ithumna kharai sāda special item hi Women Society wui eina khayang samphangra, chiwui theichangli Mrs. Ngachawon Jajona awui item chi khuirāmiranu. Women Society li atam midalei. Arui sākida khalei laa hi, ishi UBC Pastor, Doctor Reverend Somi Jajona khaleng laa sākida khaleina. Ramkazanda thāda imili, achālakhawui paokaphā hi khuiphungda, ram katā pam chi vāshungkhavai, zatphok kahaina iya mafathuimara. Zimik tunrot haorada malung kharing, totot ngakarthuida kazat i yangshokmeilu, ipheila thakmeilu. O iwui tanta kala iwui shongza, khipā long nganāngaida lei khuiphungda khalei, huikhami khararchan. Ram kazatda thāda imili, achālakhawui paokaphā hi khuiphungda, ram katā pam chi vāshungkhavai, zatphok kahaina iya mafathuimara. Lamhāngli ngalei katum pamphā kazat, kaphunglila tampaklila muiya vānmilu, kazingla ronaolu. O iwui tanta kala iwui shongza, khipā long ngachonngaida lei iwui paokaphā, paokhamalan hili. Ram kazatda thāda imili, achālakhawui paokaphā hi khuiphungda, ram katā pam chi vāshungkhavai, zatphok kahaina iya mafathuimara. Masot laa eina chānkaphā khuirāmi kahai UBC wui Women Society ashi phangā, kala Mrs Ngachawon Jajo, item khani hiwui vang kachungkha ningshida lei, yarui saikora mathun eina ningshihaira kho kaji hi vaomalan luishitda lei. Ara ithumna CBS wui eina choreography khayang samphangra kha, chi marāranglakha presentation wui atam hi khuikā khavai sāsa. Presentation atam hi Mr Reisang Ningshen, Convener, Jubilee Committee, ana khuirāmira. Presentation hi kachungda lei, i kui kha pāluilapai. Okay, thālala yarumna kha khangmise. Ina arui rāzangkahaiya, arui hall hili rāzangkahaiya katongali question akha sāra. Ringphāya jiakha ringphāda vaomilu, maringphāmana jiakha maringphāmada vaomilu. Cho, haophoksei. Union Baptist Church Phungyarwui Silver Jubilee maringphākhala? Kachangkhat ringphāla? Okay, ringphāya chang, ningshihaira cho. Arui ithumwui presentation, ishiwui Jubilee wui presentation hina khanaowa sāda singkaluishit khavai sāsei. Number 1 li, ithumwui leikashiya Ojā Reverend Ramyothin Phungshok, ishiwui former pastor, UBC Phungyarli pastor sākasā, ishiwui Ojā Ramyothinna arui ngayāwui, ithumwui saikorali kharingawui Varewui tui hi ithumli ana mizāra, matuimira. Kala hi ali kachangkhat songaiya, ishi church na maramva, ishiwui speaker akha absent sākahaina. Chieina 11 hours li, ishiwui Ojā Ramyothinli, ishi church na chihānda kapo tharan, ana Jesu Khrista mayangda mathāntup eina mayāmi kahai vang kachungkha ringphāi ningshi, kala a hi arui arui Langdang Phungcham Baptist Church li pastor la sāda leisāna. Hiwui vang eina arui apreiva naongarā kala a zangda family rākhami vang, family zangda rākhami vang kachungkha ringphāi ningshi, ali Jubilee wui, ithumwui ringkaphā ningshiwui pānglan sāda gift sāda Ojā Ramyothin kala apreiva zangda hili kha kāmilu, ishina gift teoteomi mivai leidalei. Ojā la kāmilu, ishi pastor la pānglan kha singkhuimiranu. Cho, katongna pāng phemisei, athei pheo kho. Katongna pāng phemilu. Ishi Ojā Ramyothinli kachon akha present sādalei kala hina sāda envelope akha mingaidalei. Ishi Ojā Ramyothinwui apreiva ojāna, Madam Ayao. Oh, mi hai sam hai jang. Okay, okay. Kachungkha ringphāi ningshihaira. Okay, alila ithumwui kachon akha khami sāna. Kakhane sāda, aja ishi worship leaders hi aming pamra, mathang mathang kāmihaolu. Worship thānmida khalei leaders kala secretaries, compere sāmida khalei katongana mathang mathang kāmilu, hila ithumwui ringkaphā ningshi sāda Jubilee wui pānglan hi kateoteomi mingaidalei. Arui ithumwui worship leader sāmida khalei Jubilee hiwui functionaries katonga, Jubilee worship leader sāmida khaleibing, secretaries bing, kala compere sāmida khaleibing, compere sāmida khaleibing mathang mathang khathang shokmilu cho. Hiwui pānglan hi ishi ojāna mimira. Cho. Aming mapāsa pākha yonzālāka hi. Number 1 li Themreishang Siro, Mister Themreishang Siro. Number 2 li Miss Shima Ningshen, hi worship leaders bing kho. Number 3 li Miss Celia Kashung. Number 4 li Phamichon Chithung. Number 5 li Missus Soyori Ningshen. Number 6 li Phungrei Ningshen. Phungrei Ningshen. Number 7 li arui arui sāmida khalei Madam Ellen Hungyo. Recording secretaries bing, Miss Elijana Jajo, Miss Thengki Ningshen, Miss Yerewan Ningshen, Miss Leiyachon Raikhan, Miss Singsopi Keishing, chithili Mister Tarhi Ningshen, chithili Mister Shinmi Asara, chithili Mister Ningkhan Siro, chithili Mister Soyo Ningshen, chithili Mister Thotsing Ningshen, chithili Mister Somatai Jajo. Hibingna kharāmilu. Chiwui next li, chiwui next li. Okay, ma thei chang. Chiwui next li PNCF wui choir masters bing, choir master sāda khaleibing. PNCF wui choir master bing. Hi number 1 na Ningwon Zimik, number 2 na Yermi Chithung, number 3 na Chinmi Ningshen, number 4 na Ramnganing Chithung, number 5 na Mungkungso, Mungkungso, Mungkungso jiakha, Mungkungso. Hibingla kha kathākna shokmilu. Yermi Chithung, Chinmi Ningshen, Ramnganing Chithung, Mongkungso, Ningwon Zimi. Chiwui next li, PNC wui pianist, Obed Machinno, kala awui ngasotnao bassist, bass kasingpa chi, bassist yaole, bassist la, chipana rāmilo, bassist la. Chiwui next li, Yermaya Machinno, ishiwui drummer, drum kashaopa chi. Chiwui next li, shokmangse, chiwui next li, ishiwui ngashunwui Singspiration team bing tong shokmilo. Iya mi mpa shokmilo. Ishiwui Singspiration team bing, jiko. English itra mashengla. Ha? Mayar chila. Okay, mayar sāra chang. Ara chiwui next li. Okay, him lai lui kaida. Ara him next li. PNCF choir li ishi UBC Phungyarna, aja ishina PNCF choir li mathālāk eina invite sālaga, ashi mi khateo sālala, ithumli thāda apong ngatei nada, ithumli mathālāk eina laa sāmi kahai chiwui vang kachungkha ringphai ningshi, chieina PNCF choir lila, ishi UBC Church wui Jubilee wui ringphā ning sāda choir li rupees 20,000 hi midalei, choir master na rākhami da cho, PNCF wui choir master. Chithāda kahai leisāla arma yamkara sārko. Khanaowa sāda, kachangkhat ringphai ningshi, ishi Ramsophung Baptist Church li, maramva, ishiwui aruiwui kashak kazā katonga hi ashina kashi kasā khanglaga hāngmida khaleina. Hiwui vang church li kachungkha ringphai ningshi, ishi church na ashili chihānlāk eina kapo tharan, ashinala mathānthup eina, hithāda ithumwui Jubilee hi mapung phākhangasak, kala hāngkahai thāda kasā kapai kayākha sālala, athumna volunteers eina shokmilaga, kashak kazā katonga hāngkhami vang kachungkha ringphai ningshi, ithum katongana Ramsophung Church wui vang apam pang eina akshi phemisa cho. Hina ngasoda Ramsophungwui pastor eina awunga maleithura da shādalei, ashiwui church wui khararnao akhana pheisā hi ishi church pastor wui eina khuimiranu. Kayākha maro amount hi? Hāngpaira. Ramsophungli mikida khalei amount hi kayākha maro? Kathei? Khamashung mazangmei de. Ha? Akhala mashāmani. Okay. Ramsophungwui khararnao akha shokmilu, ningshinara. Ramsophung Baptist Church li ishi UBC na ningshi sāda rupees 30,000. Rupees 30,000 hi midalei. Kachangkhat ringphai ningshihaira Ramsophung ashili. Saikorali akhamei hi khamahai chonchang ngasāserranu, kala hiwui eina thuida khalei katonga ngathorwui kashak kazā zākhuilaga zatmiserlu, kashak kazā hi kathāka alungli ngarānmiserlu kaji pao samphangdalei. Ningshihaira, ithum masāngleila thakmeida samphangluishit khavai sāserse, kum mati phangāli samphangluishitra, maramva ishiwui church hi dedication horāsāra, yarui katonga kala mataimeithuda yola katongana chila mathānthup eina rāmiluishitlu kaji khanaowawui ithumwui Silver Jubilee wui convener sāda nathum saikorali kapona. Thank you. Ara CBS wui eina choreography akha witness sāluishitsa. Jubilee Committee shong eina khavāt akha leiluishit haira jihaoda i rānganingluishit kahaina. Chiya presentation wui atam akha shida khuikāluishitra, khayāshi kapaiya yaokahomana hi shong kāmiluishitlu. Latluida, aja Silver Jubilee hili Sinspiration team sālaga leida khalei athumbing china hivak mathang maron eina kāmilu. Panglannao, Avarip sāngaida leida, convener na mirāda lei pao. Mathang, mathang, kha kāmirala, atam mashimān khavai. Iva aming chi matheimana, nathum khalattana theisāra, chieina hivak kha kāmihaolu. Yaruina pāng kaphese. Da, oh, kārāda lei. Kalikha personally present masākha awui ngasotnao kha shimkhurna kathāda khuimihaolu. Ningshihaira yaokahomali. Ara ithumna program azing tāluishitsa. Scripture reading hi Miss Soyawon Ningshen awui eina khanganā samphangra, chiwui thili ithumwui leikashi eina ngasoda khayāshi kapaiya Reverend Ramyothing Phungshok, former Pastor UBC Phungyar, ana chān kaphā chi khuirāmihaoranu. Varewui tui pāngarumsa. Matthew kapisang 11, tuizā 21 eina thuilaga 24 eina tangda. He Chorazin, nali ringkashi ngasāranu, he Bethsaida, nali kakhanang ringkashi ngasāranu, nathumwui lungli hakkhamahā ot sākahai chi Tyre eina Sidonli sāmihaisāsi kaja, athumna borashi ngavailaga hotlā teida achā ning ngateihairara. Kha ina nathumli kahāngna, bichar sāthang hon Varena Tyre eina Sidonli kasāliva nathumli sakmeida bichar sāra. Kala he Capernaum, nali kazing kazokta masotmi maraola, naliva kazeiram tāshungda ngakhun tāra, kaja nali hakkhamahā ot sāmikahai chi Sodomli sāmihaisāsi kaja, keinung chi aja rāshungda leisāra. Kha ina nathumli kahāngna, Sodomli bichar kasāliva nathumli sakmeida bichar sāra. Amen. Varivarāwui kharinga tui senglāk eina pāshokmi kahaiya Zarvali Varena somiranu. Rimeikapta iwui ringkaphā khayākashi church hili, hilikhali yaokahoma sāmida khaleiya Reverend Doctor Somi, kala awui members bing, kala Jubilee wui convener sāmida khaleiya Ojā Raisang, nawui committee members katongali, ringkaphā khayākashi phongshokngaiya. Chimang maningla, aja hili church ngatei ngateidawui eina rākazipda khalei, rāzangmida khalei church wui kathānabing, members katongali ringphānaiya, ningshinaira kaji hi khayākashi eina ngasoda phongshokngaiya. Jubilee wui program shok tharan, speaker bingwui list chi pātālaga iwui machang chieina iwui ningli hi yonnaira da phaning china. Khiwuivang khala jiakha mangshong i speaker akha sāda khamatuiya leipingngaisā china. Kha program li yang chiya ili exhortation sāda sāngaida iwui ningli, hibing hi program kasem hi seihā mathukna chieina Varivarāwui khon masāthu kajida iwui ming masangthu china, thangkha mathangkha sangrāsāra da i honlaga i exhortation vang mangarānnana. Achon thang saikorali i program akhali pamda leilaga Ojā Somina ili, nawui vang speaker sāda ithum nali sāngaira kho chieina, oh, Varivarāwui khon sāhaira athum hi da. Ningli khikha second thought la maleiluila khamayā mikahaina. I hi substitute speaker na. Kha substitute hi iwui kaphaningli meaning khanina. Marakhali football ngareolaga substitute kaji hi kaikhaniya kathembing chi sāchu sārai kha ngareophai maleimada chihokasang chi akha. Kha kaikhaniya substitute hi ngareo ngareolaga mayuiki jire jiakha substitute chihosanglaga yuikhavai da themmeikap chi. Chieina i hiya khangazan pa maningla, kapang anei da ningli phaningmilu pa chi hāngngai china. Church wui yaokahoma akha sāsālaga ina hiwui yaokahoma maningthusālala iwui ningli church hi iwuina da ningli khuishon jiko chikathāwui attachment lei jidai. Ukhrulli phungyarnao samphang kajida leishilāk eina khayāshilāk eina ojā da homilaga naongarā theisālala atheila lomi. Atam atamli phungyarwui han chihosangda ina iwui ningli phaningda yaokahoma akhawui mirin hi members bingna hiyākha leishi kazangra jisi kaja, khipāna yaokahoma masāngai kazang ji do. Iwui mirin i phaninglaga, aruiya i Langdang chiholagala Sinakeithei ungluihaora khaleilaga, Langdangnala ili thāda leishimi, phungyarna khavāvāwui members bingna ili thāda khuimi si kaja, mirin hi hili lāngda ringphākhamei, khayākakhamei otpam maleimana chang kaji i khalatta phaninglaga, wuklungli marakhali chara katāla ngavā jida Vareli masotmi jiko. Phungyar pasi iwui vang latluida, iya phungyar hi, phungyar UBC hi, thāda iwui church na da arui eina tangdala khuilākda lei kho, atam atamli WhatsApp eina phungyarwui kathi kasārwui pao update sāda khalei chi. Phungyar kakhanang kathi kasār samkaphang tharan, ila khanang ngarumlāk kho. Thāda tui eina maphongshokpaimada jina. Aming zingkum matiwui lungli leikashiya amei ngarā, achon ngarā, ani awo kachungkha kānthuikahai theilaga, iwui wuklunglila khangashai feel sālākda ishipāwui ini, thāda, ya, maringkaphā chang wuk kakhanang da. Nathumwui kakhanangli, kachapli, ithumla chap ngarumlāk kho jipa hi latluida, iwui attachment chi, chiyākha vāshungda lei jipa chi latluida hāngluishit khangai kho. Leishilāk eina, hikathā haklāk kahaiya meeting hili hokhami vang latluida i kala iwui shimkhurwui eina ringkaphā ningkashi phongshokda lei kho. Kala seba mathālāk eina sāmida, ishi marāranglagala, amei Morrison eina Mayorina, mi rākazang hi cruise na da makhuila, ashipāna invite sālaga hotel lila mazanglu, ishili rāzanglu da, thāda room chi kāmilākka special sālāk eina treat sāmida khalei, leishimida khalei katonga i theilaga personally ringkaphā ningkashila phongshokngaiya. Latluida, thāda, ina Jubilee i zingkum rarnā machisālala, pastor akha sālaga Jubilee kachungda zanghaira kho, hili, aja UBC wui phungyarwui Jubilee hili lāngda ringphākhamei iya matheirang kho, iya ningtharlāk eina phungyar pasi mayālapaiya, chi ningtharlaga hāngna. Amei Rising ningthar kathāla ina ali kateowa tharmei. Ngasunvak Yolabingwui meeting chi thāda, chara katā eina khamanaowui lungli ringphālāk eina mayonkakhui hikathā chiyākha maleisāmara kho, Varivarāwui manglāna zangmilaga, ngarān kachakchak kahai program hikathā ningkhamayung ringkaphā program hi, iya, latluida naodala samphangra da mashitsang kho, nashiwui hi unique sālāk kahaiya program lāka, Varivarā zangkhamilāk kho jipa hi hāngngai kho, kala Ojā Raisang thāda mention sālāk haoka, khangatei Jubilee kachungkha zangrākahaili paisa taiya da kahāng sālākna, kha amei Raisangna, Ojā Raisangna, latlui, latluida ishi paisa chungna taira kathao sikla da hāngshonda lei kho. Ningtharlāk eina tailākda khalei da khuiya. Varena somiranu, Varena kazanga program hili paisa sinā lupā lanna mavātngasakmana jipa hi hāngkhangaina. Hila hānghaoka. Thāda ina phaninglaga, ishi UBC phungyar hi model akha ngasālākda lei kho, kala ngasālāksei, aja Tangkhulna maleishingarok theila, TNBC, TBCS, TNB da khaingarokda khaleili, ishi TNBC, TBCS, TNB katonga ngarumlaga 29 churches wui fellowship hithāda kakai kakak maleilākla, leishilāk eina function sārāda khalei hi, Tangkhulli hina message khamina sei, Tangkhulnao leishida pamrumpaiya kaji hi, tui eina mahāngla ishina otsak eina jitheida khalei kho. Chieina hikathā kaphā kasā hili kaikhavai da, makaphā chibingna apong ngatei ngateida attack sālapai kho kathālala, seihā kasā eina ngasoda, ishina model sālaga, ithumwui ringkachitheiwui tharoi eina thangkha mathangkha Tangkhul khokkha sālākra kajiwui kachihānwui lungli ringvāsei kaji hi rimeikapta tuihao sāda katom sāngai. Ajawui topic hi vast sālāk kahai topic te, future of the Tangkhul, Tangkhulwui future. Ili hānglu jisik, doctor akhali hānglu jisik, ana awui perspective ngateida. Tangkhulwui future hi 10, 15 years wui thiliya lungs cancer eina, heart cancer eina kachungkha thihaora, mirinwui longevity hi suitāhaora da hānglapai kho masoilākla. Ecologist akhali Tangkhulwui future maramli matuilu da hāngsik jiakha, khaleilaga Tangkhul hiva siri sira kapthat sāhaokida, thingron katat sāhaokida, global warming mataisanglaga, siphan zingrot ayet mungla, kasik kasā ayet mungla da hānglapai masoilākla. Economist akhali hānglu jisik jiakha, Tangkhulwui future hi khaleilaga, kashāng kachām marlāk eina gap leilaga, kashāngbingna shāngkhangai shānghao, kachāmbingna chāmkhangai chāmlaga maringrumkapai atam rālapai da hānglapai kho. Politician tui matui thilāk akhali hānglu jisik jiakha, ishi Tangkhulnao hi khaleilaga, ithumwui yurli sakta makhuiluila, lan ning homserlaga, ithum hi RSS pāshiwui azingli okthuilaga, ithumwui mashun compromise sāhaora da masoilākla hānglapai. Kachichāwui perspective ngateiser kho, future of the Tangkhul kaji hi. Iva yaokahoma kasāda iwui perspective ngatei. Nathumna phaning kasā, expect sākasāwui eina ina matui jila ngateilapai kho. Iva yaokahoma kasālaga, Tangkhulnaobing, church members bingli ringrumlaga, kharing kharak katonga chi, kasik kasā khangasai katonga chi ringrumlaga, iwui theikakhui, ina share sāngai. Negative sālāk kahai dala khuilapai nathumna, pessimistic sālāk kahai dala khuilapai kha, ili topic kapi athishurda, Tangkhulwui future kaji hi iva hithāda theivā kho. Iwui theikhavāli, ishi Tangkhul hi khaleilaga, development li focus sālaga church building hi kahak khak kasem kasār haora kho. Kha church hili kakhavai members hi maleiluila, ngachokong kahai atam hi rāra da iva theivā kho. Maram kachungkha leilapai. Members bingwui manglā kathi maram kachungkha leilapai kho. Kha khamatai maram akha, iwui ningli mamalailākla phaningungshon kaji, phasā ngachānlaga sārlaga pamkahai ojā Ngasaiphung Phaliva, ana kahāng, harbingli zat thaida kur chitharan harbing rāserlaga zat mamithu. Akhama kathā, zat thailāk eina leida khalei harli kur chieina harbing rāser zat mamithu. Khanao thangva kur da holala har marāmana. Chithākhamei eina, kanda keng kengda sāo chieina, members bing manglāli rāzanglāk eina church li zangkharā tharan, pulpit wui eina manglāwui kashak kazā mamichākha, rāzangda khalei chi matho machirmithura khava, naodava kanda khon sālala, church li mazangrākhangai mina chungmeihaora kho da kahāng hi, ishi Tangkhul church vangla ngasāpai kho. Yaokahoma ithumbing seihā sākachakchaklaga, Varivarawui kharinga tui chi pulpit eina mavaoshokakha, church kahak khak semkālaga, members maleila, church kaikhali bench sākathum sāmati hailaga, mi makathumrā mang kaokada seihā kasā atam tharan gap marnā leida malung makazangmibing ngachee jimo seihā kasā chi. Eina khanukli pamda khaleiva bench phangā gap laga lei jide. Chikathāwui church ithumwui ramli leihaira kho. Iwui theikhavāli, khaleilaga, Tangkhul church kachunga hi, Jubilee ngapaida khamayon, same church li centenary khanishida khamayon zangmarao kho, kazangla zangphok kahaina. History kakapili khonzarlaga, crisis leilaga, pioneers kapailaga, khiwuivang do, Varivara makazanga, mimai, mikumowui phasāwui khayā eina church run sālaga, khon kazar rot khamarat hi chungkhangai chunghaora da iva theivā kho. Iwui theikhavāna, ning masuna jiakha, negative sāna jiakha, Tangkhul kha kachungkha hi boundary crisis chungkhangai chungmaraowa. Tarali kazang chungkhangai chungmaraowa. Ngalei khangamarna, lan ningkachāngna, pheokhami chikhami maleina, maram kachungkha leida leira kha ina kaphaningli, aja khiwuivang eina Tangkhul ram kajida boundary wui crisis leihao do? Iwui kaphaningli khararnaobing, khamashung katheibingna khamashung mahāngmila, khamor khalap kahai ka, ning matharthu jiakha, lan ngamar kahai ka, maram lākda leira kho. Khiwuivang khala jiakha athumna mahāngkhamina maram sālaga members bing, ina thāda blunt sālāk eina hānglu jiakha, aja kha khani rai sāda khalei hi, mirin sacrifice sāmihaoki da nongmei singlaga shokda khalei members bing hi, i yonei da kashok maningda. Ava amasungida shokda khalei dei. Ram khaniniwui mibing shokda khalei chi, iramli chipatakha ithum thila thimeihaoga da kashok ser dei. Khamashungli da kashok dei. Khamashungva akhamang, kha ala ana mashungida khui, ala ana mashungida khui. Khiwuivang do? Khamashung akhamang chi katheibing china mahāngmila, mashun chi phukhamilaga, kakapikna, khangamarna maram sālaga ram kachida, apam kachida, boundary wui crisis leida khalei hi chungkhangai chungreida iva theivākho. Iwui theikhavāli Tangkhulwui future hi, ava avāna naobing hili khamashunga Christian wui teaching wui lungli, Christian wui environment wui lungli manganao kakāna maram sālaga, khanuithot yaron ngalā kachungkha khamang kazāli, ari araili addict tālaga, pornography khayangli addict tālaga, mirinwui career spoil sālaga, Samsonli Varivarana talented sālāk eina gift kahak kamida chihora sālala, awui gift ana abuse sāhailaga, mik ngapeolaga vision mangavāluila, manushi kapai mirinli, sikhamasai mirinli vāngkazang kahaida kamaina, Tangkhulwui naongarā kachungkha, kuingatok mathālāk kahai, phasā mathālāk kahai, Varivarana gift kahak kamilaga chihokharā kachungkha, Varivarali makatheina maram sālaga, mirin khi sārakhala matheila, maliplaga, ari araili, video game li addict tālaga, suikhangasaiwui mirinli phasā manglā vāshimānhaowa da iva theivāi. Ava avā kachungkha masārānanglaga sārāhaowa da theiya. Khiwuivang, naongarāwui kharing kharak chi yanglaga, ningkachot maram sālaga, ningkazat kazālaga, zingkum 60 wui zingkum chi, zingkum 80 wui azak thāda, phasāwui condition thāda, khiwuivang, naongarāwui kharing kharak mirin chi yanglaga, ningkazat kakazāna maram sālaga, chikathā ava avā kachungkha theivākho iva. Ina ishiwui Tangkhul future machukvākha, atam akhali Israelnaobingna Varivarawui kahāng kakaina maram sālaga, Israelwui kaping kapanga yaron ngalā katongkha Babylonli tukchup vailaga, Jerusalem Israel ngaleiliya kasār kafu khangazanbing mang khalei thāda, ishi Tangkhul kaping kapang azak khamathā, lairik kathem katong hi mayang ngaleili rao vāsāser raoki chithei. Kachichāwui ramli ava choir member sāluikhavai yaron ngalāla maleiluiki chithei. Khiwuivang, khalattawui ramli ringkhavai apong maleimada, ringkhavai apong kaphāwui lungli, ithumwui ringphālāk kahaiya kashak kazā, organic wui kashak kazā samkaphang, masi masā kathar hili mapamngailala mapampaithu jidala, ringkhavai apong maleiluila. Chiwuivang eina mayang ngaleili miwui rao vāsālaga, kashak kazā harna pemkahai, pollution na pemkahai apam chili ringkhavai struggle kasāwui lungli vāser raoki sāda theivākho. Iwui ning hi pessimistic sānala? Iwui ning hi negative sānala? Kha iwui theikakhuiliya, aja leida khalei Tangkhulnaobingwui condition, Varivarali mirin surrender masāla, amingwui Vareshi sālaga, ngachāngshilaga, lairik mapāngaila, hithāda ringvāhaosi kaja ithumwui ngaleiliya, Meitei mayangna ojā rāsālaga, doctor rāsālaga, officer bing, mavareshibing, kala Tangkhul makhaninga Kukinaobingna ithumwui ngaleili ringphālāk eina rāmunglaga pamserlaga ithumwui mibingva ayar ngaleili ringkhavai, makhumkhavai, ngarankhavaida mayang ngaleili Israelnaobingna Babylonli vāchupkahai thāda, kaping kapang azak khamathā lairik kathem katong hi miwui ngaleili rao vāsāhaoki thāda iva theivākho. Tangkhulnaobing khanuithot kachungkha cult wui group li zangphok haira, zanghaoki chithei. Aja ithumna cult na da consider sāda khaleiya, makhamashunga denomination kachungkhali zangda leidei. Mayang ngaleili i kasāng ngokthuisai, 16 years Delhi li pamkasāna. Baptist wui background eina kakā Tangkhulnao kachungkha cult li zangdei. Khiwuivang, nganuilaga ava avāna Jishu Khrista hi khipākhala da mathāda introduce masākhamina maram sālaga, awui foundation of faith makhaleina maram sālaga, any teaching emotional sālāk eina worship vākazang tharan hina mashungmeida da akhalattawui foundation mangavāla yuiung yuivālaga, lanli khangamarna maram sālaga, kachikathāva, ashi denomination li zangakha school fees khalem eina sāmira ji, admission free eina mira ji, awui foundation of faith mangavāthungmo, mirin kateokha ringpaimeikhavai da makhamashunga denomination, cult group li vāzanghaoki sāda theivākho. Tangkhul khaleilaga, rameinao, pahongnao chungkhangai chungdala yaoki sāya. Gahar ngarābing, nao mati phangā leilaga, gaharawui responsibility phāmatāla, ngamarda morhakda, khalatta vangmang phaninglaga, mangchālaga, ari arai kapzatlaga, ngaruizatlaga, mirin thakda kānthuilaga, preivali, rameinao sālaga, naongarābingli, avāvawui leikashi, akhalum khon masamphangngasakla, selfish sālāk kahai gaharnao. Khalatta vangmang phaninglaga, kharinga Tangkhulnao kachungkha theivākho. Preinaobing, gahara leileilaga, phasā mathangzatlaga, leikashi kathuk meaning matheila, khalattana pharākakhuiya naolen ningla nothālaga, henkhamei phāzatlaga, naongarā kachungkha, nganuichon kahaiya, innocent sālāk kahaiya nao, khayon makhaleiya nao, kachungkha marānao sālaga, ava avāna manganaola, awo anina nganaolaga, uncle ngarāna nganaolaga, ringvākida khalei thāda iya theivākho. Tangkhulwui future jiakhava, iva perspective ngateida machuk machukla, hiwui perspective eina machuka iva. Kha katonga hiwui root cause khi do, khiwui vang eina hithāda rāshokki ji do. Iwui theikakhuina mayonakha, answer va hina. Chiya khikhala jiakha, nominalism. Tangkhulnao hi Vareshina da kahāngna. Kha Vareshi kaji hi aming eina kasāna. Chili nominal Christian kahona. Nominal Christian na chungmei kahaina maram sālaga, aja Jishuna okathuiwui kahorna. Ishi Tangkhulnao kali horda lei do? Ukhrulli mayangnao pamda khaleibingna ishi Tangkhulnaoli yanglaga hornai da hāngrala? Khi khangatei lei do? Meitei mayang eina Tangkhul khi distinguish sāhaosi do? Athumla manglā, ithumla manglaga va. Athumla ngarui, ithumla ngarui. Athumla kapik, ithumla kapik. Khi khangatei lei do? Khi khangatei lei jisi do? Vareshi kaji hi amingwui Vareshi sākahaina maramna. Preacher kaikha, Tangkhul khararnao kaikhana, Tangkhul ngaleiliya salvation, huikhamiwui pongli matamchitheiluilu. Tangkhulnaobinga rarkahaina, centenary mayonkahaina, platinum mayonkahaina. Aruiva Tangkhulnaoli salvation, huikhamiwui pongli tamkasei darkar masāluimana da kahāng ngavaiya. Ina outrightly no, mamayāmana, mamashungmana ji. Ithumwui phap katā yonhaira. Ishi Tangkhulnao, huikhami hi khikhala da ABC eina katam thāda tamkaphok darkar sāfui. Ithum huikhami phap tāyonhaira. Bible na kahāngva, huikhami samkaphang kaji hi khili kahāngla jiakha, total lordship. Mirin Jishuli 100% iwui akhavāna da surrender kasā chili huikhami kahāngna. Romans chapter 10 wui 9 li, nawui wuklungna mayālaga nawui khamorna Jishu hi iwui Prohona da hāngphatlaga nali huimira jina. Kha hili hāngda khalei Proho jiya khili kahāngkhala jiakha, hi kakapi atam chiwui context hili, Rome na mungda khalei atam hili, Vareshili rekkakharek atam chili, na Vareshina jiakha nali choice khami dei. Jishuna nawui Lord ka, Rome wui empire na nawui Lord to kapanglu jina. Jishuna nawui Proho ka, Rome wui empire na nawui Proho to kapanglu jina. Mipā china, Jishuna iwui Prohona jiakha awui mirin chi kathi hi pāngmayāli khaleina. Atam chitharanva, Jishu hi Prohona da kahāng mibingli yo, kaikhali kachingkhali sāngasaka, kaikhali kachaina rungthatei, kaikhali khangli nguithatei, kaikhali kahongli khaina rangthatei, kaikhaliva pāngli kharu masummilaga, sigui kathaobinglina sigui yongsaklaga awui phasā chi ngaleili simenlaga awui ahui arukui katonga chi ngaleili saithatlaga, chiyākha chakshida rekkakharekwui lunglila, Jishu hi iwui Prohona da nana hāngphatakha, nali huimira. Kajipava, na kachangkhat Jishuli khuikasang mirin chi china. Kathili eina tangdala mangacheemana. Jishuna iwui total lordship na. Ana ili sālu chi sāra, masālu chi masāmara. Vālu jiakha vāra, mavālu jiakha mavāmara. Manglu jiakha mangra, Mamanglu jiakha mamangmara. Iwui mirinwui akhava chi Jishuna. Thihaolu jin tangdala, ana thilu jiakha i thira da readiness khalei chili. Bible na kahāng, nana Jishu hi nawui huikhami akhava Prohona da khamorna hāngphāda nali huimira jina. Aja ishi Tangkhulnaowui condition, Vareshi da hānglaga, reality liva, Jishuwui kahāng akhala manganālākla, makapiklu jiakha kapik, malilu jiakha li, mamanglu jiakha mang, tithe milu jiakha mami, mangaruilu jiakha ngaruilaga ithumna Vareshina da hāng. Laga preacher kaikhana Tangkhulnaobingli huikhami matamchitheilulu. Centenary mayonngaina. Discipleship wui pongli tamchitheilo. Spiritual growth wui pongli tamchitheilo. Tamchithei khavai mi ngavai. Kha iwui phap katāna mayonakha, yaokahoma kasālaga, Vareshina kaji Tangkhulnaobing hili ministry sālaga, ithum chungkhameina amingwui Vareshi sāda leihaida. Matthew chapter 7 wui verse 21 li kahāng chi chilākda, ma Vareshili kahāng maningda hi, Vareshibingli kahāngda. Vareshina da shitkasangda khaleibingli, ili Proho, Proho da kaho mibingna kazinglam vāki kaji maningmana. Kha khipāna vāra do? Varivarāwui kaphaning kasā pā china vāki kajina kaji hi Varivarāwui kharinga tuina shenglāk eina hāngda. John 3:16 li, akhamang kaji naoho naotong chili shitkasanga mi kachivali kazinglam vāra da kahāng hi. Hiwui shitkasang kaji hi ithum kachungkhana pailāk eina kuingatokwui shitkasangli khuiya. Tangkhulnao katongkha 100% na maningsālala chungkhameina, Jishuna nawui morei vang thimi, na mashitsang do jiakha shitsangngai da ngahānkāmarāwa. Kha hiwui shitkasang hina kazinglam vāki kaji maningmana. Hili head knowledge hoi, kuingatokwui shitkasang da hānga. Hikathāwui shitkasang hiya James wui Bible li yangakha chipi eina tangdala shitsanga jimo. Laga chipiva shitkasang mang maningla kakathirla kathira ji. Ishi Tangkhulnaobingva makakathir kachungkha lei. Kuingatokli shitkasang hina tanghaowa. Ithumli Jishu Khristana huikhami kaji hi mapaimada, aman saklākda. Moreina mik ngapeokahai ithumbingna hi phap makatāna maram sālaga shitkasang kaji hili paina da kakhuida. Varivarāwui vang morei hi saklāka. Hebrew wui Bible li ashee matākha morei mapheomipaimana ji. Varivarāwui vang morei chi chiyākha serious sā jida. Ithumna morei phungnaoda, morei lungli pharālaga, moreili machuklaga, morei mang matuilaga, morei mang kharingna maram sālaga, moreili ithumna mamalungvātthu jina. Tharkhamatheng Varivarāva moreili mayangtheimana, moreili mapheomipaimana. Ina hāngkida khalei example ina nathumwui vang relate masāpaira do. Atam akhali Orissa kaho apamli 2008 Vareshinaobingli Hindubingna rekreklaga Orissali Vareshinaobing thingkha lāngli sāthatkahaina. Kaikhali mei eina rikthattai, kaikhali thingum eina ngaphithattai, kaikhali electric shock sālaga thingasakkai. Kathi chakkashi ayur kachungkha khalei ngachaili nana manganākhangai akha hāngga. Vareshi preinui, naovaida kachāng shinida khaleiya preinui chili RSS pāsina kasolaga malip thung eina yaronao chishatna lupā 500 ripmi, rum bottle khani ripmihaokada, athumna shanaopā chili Songphul Street li khuishoklaga thingrong akhali akhara masuimilaga ringda khaleiya shanaopā, Vareshi shanaopā chili awuk khi sori eina rāmkhailaga, awui nao chi ngakhunshoklaga, phei eina naikathat hi video clip li masangmana. Kha chili leida khalei pastor akha eyewitness, ana ithum Bible tamda leilaga Orissali shokda khalei incident chi hi kho. Thālala i mayāmmara. I Vareshinao akha sālaga thila thira, i mayāmmara kha shokda khalei incident chi nathumna seihā sāpaimikhavai da kahāngnei da pao mirāda. Otsak chitheilaga na mamalungvātto. RSS mayarnaobing chi hili khuirāsi kaja nawui malungvāt kathāda phongshokra do. Varivarā tharkhamatheng china morei chili kayākha malungvāt khala kaji hi. Morei kaphunga na eina tangdala moreiwui otsakli chiyākha malungvātda leikha, tharkhamatheng Varivarā china, mirinli morei makhaleiya Varivarā china, khamakhao morei, morei lungli pharālaga atam kachida Varivarāli ngasunglaga, ngakaishilaga, Varivarāli challenge sālaga ringda khalei mikumo ithumbingli kayākha malungvāt khala kaji, Varivarāwui malungkhavāt degree chi theingaikha cross li yanglu jimo. Jishuli kachot kachāng milaga, masora masoralaga, kusat koyon honlaga, awui phasā sher kachamlaga, rekrekda khalei chi, Varivarana morei chili chak khamalung vāthaoda phongshokli jidei. Kha, morei chili malung khavāt Varivara china, morei kaphunga, awui chakyui khuilaga semkahai mikumo ithumbingli leishinaokida, morei chili mayangkatheiya malung khavāt Varivara china, morei kaphungnao ithumbingli huimi khavai alternative maleimada, a masārālaga cross li thikhamina chi message li jimo. 2017 li, Chingjaroili, naoshinaobing yamkuili zatda leilaga, kachikathā mi akhana sairong eina kap chieina khuipui hi, avabing chi sāshilāk eina ngahomshok chieina, naongarābing pheipāng khangatar khameibing chi yongserhaowa je. Kha zingkum 3wui naoshinao akha pheipāng mathāda mangatarla mayongtheila khalei ava hili khuibingna rākatak chi theilaga, awui khangashei kachot chi theilaga, ali pharākhangarum awui achon, Nifty Zimik, zingkum 8, awui apali ana zingkum 5 rarmei jina. Awui apanaowui khangashei chi a mayangrarmada, ana ashi apanaoli vāvam sānao jida. Chiwui vang eina, sāshilāk kahaiya khuipui china apanaoli matakthatla, achon Nifty li romlaga, achon Nifty chi ngalāngda thihaoda. WhatsApp li awui azak ngayaowa. Mibingna ya khanang kho da yanglaga tanghao kho. Iva chi yangmamanlaga ili message akha samphang kho. Nifty Zimikna ashi apali kankhami chi kathāda kanmi do? Paida makanmimada. Khangashei kachot kachāng ringkashiwui lungli, awui apali leishinaoda ana vāmsānlaga, awui apa thiki kaji mutli, Nifty Zimik achonva zingkum 8 mang sālala leikashi ningkachāng china thikhami thāda, mikumo ithumbingli Varivarana huikhami, Jishu Khristana huikhami, thikhami chi chili kahāngna. Moreili yangkakharinga Varivara china, morei kaphunga mikumo ithumbingli kayākha leishikhala da cross wui meaning va, Varivarana moreili malung khavāt, kala Varivarana morei kaphungbingli leikashi meaning combine sākahaida. Chili shitkasanga mi kachiva katang makhavaiya kazingram vāra da Bible na hāngda khalei chi, kuingatokawui shitkasangli kahāng maningmana. Katang makhavaiya kazingram vākhavaiwui shitkasang hi, hili point kathum zanghao nganā kazang sāngai kho. Varivarali khuisangngai naongarā kachungkha zanga i mayāya. Kha makhuisangrangla aming eina Vareshi sālaga, aming eina Jubilee mayonlaga, Jishu Khristali Proho masāngasakla ringda khaleiya, leida khaleiya members bing zangda leikha, seihā kasā eina ngasoda nganāmilu. Aja ngayā Varivarawui manglāna nali matuimilaga, kahui samkaphang mirin, pharāluishit kahai mirin khikhala kaji manglā mikharak atam ngasāranu. Bible li akhamang kaji naoho naotongli shitkasanga mi kachiva kazingram vāra kaji hi, chiwui shitkasang chili number 1, i hi morei phungphalunga. Ina kayākha hotna sālala, ain hi i mamayonrar phalungmana. Iwui righteous living eina, iwui kaphā manga eina kazingram hi earn masāpaimana. Iwui kharing kharak otsak athishurda iva katang makhavaiya punishment samphangrana kaji na mayāphalungra jida. Katang makhavai kazingram vākhavaiwui shitkasang chili chi zangphalungra jikho. Number 2, iwui nawui moreiwui vang eina Jishu Khristana kachot kachāng khānglaga khiwuivang do, nawui moreiwui vang eina, iwui moreiwui vang eina thikhami chi phap katāwui lungli, morei chili yangkakharing, nothā khangai, kathānda khangaiwui ning nali leiphalungra jimo. Atam akhali mangzālaga suingasai kasā, ava avāli chara tākhangasak apa china ning mathing kahai tharan, atam akhali awui otsakna ava avāli chara tākhangasak chili phaninglaga ningai khamā tākhameina. Iwui moreiwui vang eina Jishuna thikhamina chang thākha khiwui vang eina, ina Varivarawui maningkachāng, moreiwui, khamathangwui, khamalipwui, kakapik kakhayang suikhangasaiwui, makaphāwui mirin hili ringshonna doda morei hili kathānda khangaiwui ning hi nali leiphalungra jimo. Morei chili yangkakharingwui ning, kathānda khangaiwui ning nali leiphalungra jida. Hikathāwui ning hi nali maleiranglaga, moreili nana leishishonda leilaga, nothā khangai ning maleiranglaga, chikathāwui shitkasang chi katang makhavai kazingram vākhavaiwui shitkasang maningmada. Kala kakathuma, makazang masākapai, kazingram vākhavaiwui shitkasang chi khikhala jiakha, repentance, ning khangatei, mirin U-turn kakhui. Atam akhali Varivarāwui khamungli maringla, ngakhalattawui phasāwui ningkachāngwui lungli ringkasā mirin chi nothālaga, total U-turn khuilaga, aja eina thuida Jishu Khristana nawui Akhavana, i nawui raona, nana sālu chi sāra, nana masālu chi masāmara da wuklungna mayālaga surrender kasā U-turn hi leiphalungra jimo. Hikathā maleirang kajibing, mirin Jishuli Proho masāngasakla, na khalattawui mirin nana Proho kasābing, nana Akhava kasābing, nawuili kahui maleimadei, nana phaptāyon jidei, Bible na chi mamayāmadei. Ramyothing ina Jishuli makhuisangranglaga, Vareshi shimkhurli pharai, rarkaiya, church kai, Sunday school vai, children vai. Kha iwui mirinwui Akhava ina sāsāya. Ina kapikngai kapikai, malipngai ngalipai, gambling li addict tāngai tāya, khangamuli vāzangngai vāzangngai, iwui mirin khipāna Akhava do, ina Akhava dala. Kha ina Jishuli khuikasang kaji hi, 1996 wui July 23rd li iwui mirinwui ownership ngacheihaodei. Jishuna iwui morei vang thikhaminei, namangna ili huimishapnei, ili kha huimilu, iwui mirin nali surrender sāhaokei. Aja eina thuida iwui mirinwui Akhava, Lord, nana sāmihaolu chiwui surrenderness chi leidei. Chikathāwui surrenderness makhalei mi, nana Vareshinei da claim sāngaisā, nana deacon sāngaisā, women wui kathāna sāngaisā, Varivarāwui miktāli huikhami maleimadei. Surrenderness, 99% maningla, 100% surrenderness li Bible na kahāng, shitkasang, katang makhavaiya kharing samphangkhavaiwui shitkasang chi chili kahāngnei. Ojā Ngasaipungna kahāng tui hila hāngluishitngai. Ana hāngda, nayongli khar khalen sāra jiakha, hamnao akha lei jimo, ithum arui chi matheimana kha achālaga i kahāngrei. Nayong hi laga sākao ningchānglāka ji. Chieina sākao hi hamlungli sangngai tharan, nayongpa hi pāngaina zanglaga sākao chi singailakha, makhuishokpaimana jimo. Laga pāng chi chihoshokakha khuishokpai jimo. Chieina nayongpa china sākao hi singpamda leilaga, mibing hina rālaga nayongpa chi rātukhuilaga sāthatki jina. Nayong hi thingai karingai da awui pāngli lei. Ana ringngai jiakha, sākao chi saingai sālala, ngayemlāk sālala, chihophalungra mo. Thākha ashoklaga kharing samphangra dala. Kha ana kharinga ringngai, sākaova machihongaiakha, sākao chi singlaga Ojā Ngasaipungna hāngda tuiyār chi morei kao hoi. Morei kao hi nana machihongaiakha, kazang makhavai kazingram mavāngai, kahuiya samphangngai, kha moreiya manothāngaila vampamsonngaiakha, katang makhavai kazingram china kahao haolaga, nawui yarmang sāmaradei. Kaphāva tsak eina kazingram tānkhuikhavaiwui teaching maningmana iwui hi. Salvation kajiya grace nei, Varivarāwui thāda lemmet nei. Khipākhanala earn masāpaimana. Kha lemmet eina khami kazingram hili ithum loki jidei. Paisa mazangla lorei. Isaiah 55 verse 1, 2 li khi hāng do, rālolu paisa makhaleibing. Seinu, kashak kazā, khalem eina rālolu. Loki jidei. Paisa sikila darkar masāmana. Khalo aman chi khi do? Nawui mirin surrender kasā. Atam akhali moreiwui mirinli ringkasā chi nothālaga, total lordship Jishuli mikasang chili khalo kahodei. Varivarāna khami, khalem eina khami, sikila matingla khalem eina khami grace hi samphangkida khalei ithumwui part li. Kachamma, moreina khamunga mirin nothālaga, Jishu namangna ili huikhamiyanei, i nali surrender sāhaokei kajiwui surrenderness hi zangdei. Hi makhaleina maram sālaga, aja ishi Tangkhulwui Vareshinei da hāngda khaleiya mirin otsak kahor mangasāpaila, mibingna yangrālaga nawui iwui mirin eina Jishuli khuisangki jimutli, mi kachungkha Jishuli khuisangngailala nawui otsakna kasamngai thāda, miwui vang phei ngaphok ngasaklaga leida khalei hi khiwuivangla jiakha Jishu Khristali nawui mirinli Lord masāngasakla, amingli Vareshi sāserlaga, Varivarāna makhamayā, hi masāpaimara, hi masāpaimara jiki tonga chi ningli sakta makhuila, carefree sālāk eina ringlaga nominal Christian amingwui eina Vareshi, Varivarāwui kazingramwui record li nawui ming mazangmana. Varivarāna nali mamachutmana. Nana Varivarā, i Vareshina da khamorli kahāngmana. Bichar sāda ngahon. Matthew chapter 25 li kahāng thāda, shanao tharā chi makhamkahaiya mayarpali ngarailākda, honlāk jida, samphanglākra da. Kha phangā mangna samphangda. Phangā masamphangmana khiwuivang, thaora mazangsāmana. Thaora chi khili kahāng do, Manglā Kathara Holy Spirit mazangsā jina. Manglā Kathara makazanga Vareshinao kachungkha leida leiya. Nawui ningli na kazingramwui vāra da kahonna. Kha bichar sāda ngahon. Jishu Khristawui latkharāli nali mahokhuimara kho. Nava honki kajina, zanglapai da. Kha Varivarāwui miktāli nali recognize masāmada. Khiwuivang do, na mirin Jishuli surrender masāranga. Kuingatok shitkasangli tangda leiya. Na morei leikashi, moreili mayangkharingranga. Morei nothākhangaiwui commitment nali maleiranga. Nawui kachama lifestyle chi shonna. 2 Corinthians chapter 5 wui verse 17 li khi hāngla jiakha, kachikathā mi yangna Jishuli zanghaiakha awui mirin kathar wonhaowa jiwo. Kha nawuili khangachei khi lei do? Iwui mirin khangachei senglein theiva. Atam akhali i mangsai mamangluimana. Gambling li addict tāsai masā matāluimana. Khangama khangasaoli zangsai mazangluimana. Iwui mirin ngacheihaira dala. Na khi ngachei do? Na achālakhala chi shon, aruila chi shon. Achālakhala kapik, aruila kapik. Achālakhala ngarik, aruila ngarik. Achālakhala mili yuishi, aruila yuishi. Achālakhala na mili masātzat, aruila masātzatda leina. Nali khi khangatei lei da? Bible na kahāngva, Jishuli zanghai mibingva ngashun eina ngayā khangatei thāda, kachik eina kachar khangatei thāda, onzang onhaowa jimo. Nali khikhala khon maleilakhava, na chi shonna atam akhawui mi. 5 years ago na chi papamei, aruila na chi papamdala. Nali khi khangatei lei da? Khi khangachei lei do nali? Iwui tui hi harsh sānala. Aja Jubilee hili privilege khuilaga, aming eina Vareshi sāda khaleiya Tangkhulnao ithumbing, khamashunga Varivarā chili surrender sālaga, kahorwui mirin ringkhavai da, malung khamaramwui lungli tui chuida khamatuina. Ojā Raisangna ili tui chuida matuilu da hānga. Tui chuida mamatuiakha pingaihaowa da hānga, chieina ila kharok ngasanglala chuida matuida khalei ko. Francis Chan hoda Chinese wui pastor akhana hānga. Ana hāngda okathuili ngaklāk kahai akha lei jiko. Chiya khikhala jikha, ana hāngda awui vang ngaklāk kahai akha hi khikhala jikha, Pastor Francis Chan na hāngda awui vang ngakmeikap kaji hi khikhala jikha, Varivarāwui khangachon mazangakha maokthui kapaiya mikumo. Varivarāna malumashanmiakha second akhala maringkapaiya mikumo. Varivarāwui lumashan khamiwui lungli ringda khaleiya, awui khangachon mazangakha khaksui khalei eina tangdala makhuikapai mikumo ithumbing hina Varivarāwui eina yamsang yamda, laga mikumo ithumli darkar masāla khalattana ringshapda khaleiya sāshap pangshapa Varivarā hina mikumoli ngahomsang ngahomkada, leishinaokada, hi ngaklāk kahai jidai. Varivarā mazangakha maokthui kapaiya, Varivarāwui grace lumashan khami mazangakha maokthui kapaiya mikumo ithumbingna Varivarāwui eina yamsang yamdalaga mikumoli darkar makasā Varivarā hina mikumoli leishinaoda ngahomsang ngahomkada kaji hi ngaknai jidai. Ngaktei ithumlila marakhali machukkha. Khiwui vang do? Varivarā mazangakha maokthui makai ithumbing hina Varivarāwui eina yamsang yamdalaga mirinwui lordship Varivarāli masāngasakla khalattawui ningkachāng eina ringda khalei maram hi. Ina Bible li pāyanglaga Varivarāna awui naongarā ithumbingli leikashi hi, thāda ava avāna nao hili phaningkhui khavai, latung khavai da suiyang, khararyang, machityang, saoyang means khi do, nao hili somehow khamashung chili ngareiungkhavai da kasā thākhameina. Varivarāwui tuina ithumbingli kaho hi ngatei ngateida zangdai. Isaiah chapter 1, verses 1 to 18 li khayang tharan vadang, Varivarāna Israelnaobingli, Tangkhulnaobingli kahāng chi hidai. Tangkhulnaobing, Israelnaobing, gadha eina tangdala maputheiisei. Nathumna mangmuiya kaji donkey chi, ava owner awui mapuli theidai. Nathumna mangmui chi ox seiva chi, a eina tangdala ali nganao khami akhava theidai. Kha Israelnaobing, Tangkhulnaobing nathumva akhava matheithura jidai. Mirin hi akhava makhalei thākhameina, kachichāwui ringkhangai, vākhangai, zatkhangai, yangkhangaili ringda khalei hi, Varivarāwui miktāliya, mangmuimeikap chi donkey nala thangmeimei nali. Nali akhava mangavāmala nali kasema. Thākha khiwui eina kasema akhavali mahamsangla, mirin hi nawui ningkachāng eina akhava makhangavā thāda okthuido da question sā jidai. Laga chi pāda maman chieina khi hāngdo? Nawui akui eina haoda aphei tāshungda tak makhalei, khamā makachi maleilākmanei da hāngkho. Leishinaoda Varivarāna ali latungkhavai da kharakli kahāngnei. Akuida aphei tāshungda tak makhalei mangavāmanei jimo. Mirin chili problems mangna pemngasaka jinei. Phasāwui kakhanang kakazā mavātngasakla akha kupai akha leingasak. Akha kupai akha leingasak. Relationship wui problems akha rāleingasak. Lanchinwui problems akha rāleingasak. Ning tension leilaga mapivāngasak. Chiwui vang do? Leishinaokida, kachot kachāng ringkashi chi phaningkhuilaga, ya Varivarā da latungkhavai da. Varivarāna dang, akuida aphei tāshungda, phei machu tāshungda, saoda, khamā mang, shinai mang jimo. Leikashiwui lungli, Tangkhulnao Vareshinei kaji ithumbing, Vareshinei jilaga meiphum mavāikhavai da phaningkhuilaga, mirin lifestyle chi ngacheilaga, Varivarāli latungkhavai da, kachot kachāng ringkashi, kaphaning mungkashung, maikashi mirin akha rāngaror rāngarorlaga, khayon otsak chi nothālaga, Varivarāli latungkhavai da Varivarāna holaga question sā jidai. Laga verse 18 katā tharanva, khararrar milaga verse 18 li suiluiya. Rālusei, phaptāda ngachekkhuisei. Nawui morei china hungshihai sālala, ina vat thāda chārngasakhaora, horam thāda chārngasakhaora. Ashee thāda hungsālala, horam thāda chārngasakhaora da suilui jidai. Nana kapharā tu aja rāshungda morei mirin mangli ringhai sālala malaisāraolu, thāda iwuili rākhareoda, ina nawui thuikahai mirin chi malaimihaora. Kathara mi, onzang onkahai, morei makaphunga nao thāda ina nali accept sāmilaga, ina nali vamkhuimilaga, mashimānluikapai kazingramwui record li kapisanghaoga, rāulu da, khararrar hailaga last li suilui jidai. Jeremiah chapter 8 wui verses 4 to 7 li kapā tharanva, Varivarāwui tuiyār chi Bible text eina mapāshokmara kha ina paraphrase sālaga hānga. Chili Jeremiah chapter 8 wui verses 4 to 7 li khi hāngla jiakha, question sādai Varivarāna logical sākahai question sājinda. Chiya khikhala jiakha, mibingna kongluihaiakha mangakarthuiluimala da hāngdai. Answer khi do, ngakarthuiluidala. Mibingna shongfa yonhaiakha mamashungkhuimala jidai. Answer va khi do, mashungkhuiluidala. Ina Ukhrul sangra jilaga mai lengvak tāthuiakha i yonhaira da vāzangvāhaola, mashungkhuihaodala. Kongluihailala ngakarthuilui, shongfa yonhailala mashungkhuiluiakha, khiwui vang eina nana meifawui shongfali zatshonlaga, katang makhavaiya meifawui shongfali zatlaga, kazingram vākhavai shongfali malatunglāk jido kajipa hi, na thangmeida leila kaji question sā jidai. Laga manganāngai tuiyā hānga. Chili pāda chieina, sikuina jidai. Sikuina mangmu tot eina rai kasā apamli mangachilākla, nongmeina kaprālaga, kacheina pharchurlaga da matheimilākla, rai khalei apam chili apang thaona eina vāyong kasang tākhamei eina, khiwui vang eina nana morei hili continue sāpamshon do? Katang makhavaiya meifa maleiki kaji tākhamei eina, maning ngateiluikapaiya Shipkasā ningkhang daipai chance makhaleiya, ringkhanga tangkhamang kachot hāngkhavai makhaleiya, meifuwui bichar maleiki jida kamaina. Nana khiwui vang eina morei hili malung pinglāk eina, apang thaona eina, moreiwui mirinli ringpamsondo kajipa hi question sā jidai. Marakhali yaokahoma akha sāda, iwui ningli ningsā chulāk kaji hi khikhala jiakha, mikumowui manglāli mik khangapeo chang. Ramli member sākha thikahai tharan, awui kathi okathuida khalei mayarnaobing chi malip mamanlaga chui jidai. Iwui ningli mipa hina kayākha manglāli ngapeo sālala, kathi kaho chi rākahai tharan, ya, ila thipai chang da phaninglaga ning ngateiraka jinei. Kathi oko chi haimanlaga da maliplaga ngalei chui jidai. Mikumowui manglāwui mik khangapeo chang. Varivarana kahāng chi chidai. Sikuina raili apang thaona eina mangmu tot eina kapang sālaga, nongmei kaprālaga, kacheina pharlaga da mangachilākla, yongachang da kamaina, katang makhavaiya meifu maleiki da kamaina na khiwui vang eina moreili vampamlaga, moreili mangachila, moreili mangasharla, maning ngateila ringpamsonhaodo kaji hi Varivarana question sā jidai. Laga varokla, yongkuilala, seasonal bird bingla, migratory birds bingla athumwui atam theilaga hanunghaowa jidai. Shiruili rāda khaleiya vānao shiri hi migratory bird dai. Hili season akhawui vang rāpamlaga kashik kasā ngachei khareo a eina tangdala awui instinct na ali matuimilaga, yarui latungpaihaira da latunghaodai awui apamli. Nana morei sāda kayākha sāngaira do, arui na malatungpairangla? Latungpaira sai. Na nganuida leilaga phasāwui khamathang nana control masārarmada, kasai kasakwui control masārarmada, ringsālala sai, na arui avā sāhaira, ava sāhaira, naomayara kaphāhaira, ngalā kaphāhaira, na latungpaira sai aruiva. Khiwui vang eina malatungki jido? Vānaobing eina tangdala instinct na matuimilaga a latungpaira da awui apam, awui atam season khangachei theilaga, na sārki jihaira. Nawui mirin kachangki jihaira. Khiwui vang eina aruila malatunglākla morei chili vampamson jido da Varivarana question sā jidai. Laga athang pākashok Bible text, Matthew chapter 11, verses 21 to 24. Ili hānglu jiakha, Varivarana awui naongarābingli ali latungkhavai da apong chatchat eina suiyang, kashiryang, machinyang, logical question sāyanglaga, Varivarawui khamor eina matuikashok tui ngachaili harsh sāmeikap chi, mararmeikap chi tui chi chidai, athangwui pākashok chi. O Chorazinwui mibing, O Bethsaidawui mibing, nathumwui apamli matakhak kahaiya Jishu Khristawui tekhamatei ot kasā thāda, Tyre eina Sidonli sāsāsi kaja, athumva achiva mashimānla leida leira kho. Kha mamalailu, bichar sāthang hon, Chorazin kala Bethsaida, nathumli tandi khami china Tyre eina Sidonwui mibingli tandi marmeira kho kho. Iwui theology na mayonhaiakha, hāngda khaleipava, bichar sāthang hon katang makhavai meifa chili chotkhamei, ringshikhamei ngavai jina. Meifa chi ngaraichāser majimana. Bible na shenglai eina kahāng china. ABC makatamnaobingnala chi phaptārara. Chili khikha justify sākhavai theology mangavāmana. Bichar sāthang hon, Tyre eina Sidonwui mibingli bichar kasāliva, Chorazin eina Bethsaidawui mibingli bichar kasāna sakmeira ji. Khiwui vang kahāng do? Tyre eina Sidon hi kachithā mi khala jiakha Phoeniciawui city na. Ani city chi suikhangasaili aming khaleiya city na. Vareshinaobingli rekkakhareka cities na. Atam akhali Israelnaobingli akuido aphei ahui laimilaga, Vareshinaobingli rekkakhareka miyurbing kho, Tyrewui mibing hi, Phoeniciawui mibing hi. Kha Jishu Khristawui khamorna kahāng, Tyre eina Sidonwui mibingli bichar kasā meifali rekkakharekpa chiliya, Chorazinwui mibing, Bethsaidawui mibing, nathumli tandi chi chotmeira jidai. Chorazinwui mibing hi khipāli kahāng do? Bethsaidawui mibing hi khipāli kahāng do? Jishu Khristana okathuili rāokthuilaga, ana kazāt raimikahai, awui kaphā pao hāshokkahai, awui miracle sākahai apambingli kahāngna. Khipāli kahāng do, Tangkhulnaobingli kahāngnei. Jishu Khristawui huikhami pao sākahaibing, salvation wui message sākahaibing, mi akhawui testimony nganālaga matakhak kahai, mik eina theikahaibing, atam akhali kazā sālaga, cancer kazā sālaga, Varivarana raimikahainei da testimony sākahaibing, Vareshinei da phaningda khaleiya nathumbingli kahāngdei, ithumbingli kahāngdei. Varivarawui tuina kahāng, Vareshili rekkakhareka Tyre bing, Sidon bing, aruihon eina hānglu jiakha, RSS naobing, India li Hindu fanatic bing, Vareshibingli Chhattisgarh li, Orissa li, apam ngatei ngateida mei eina rikthatlaga, khai eina tothatlaga, rekkharekda khaleiya, China li Vareshi manaobingli acid heirorlaga, kahong rangmilaga, khangli riklaga, rekkharekda khaleibing chi, athumbingli bichar sāthanghon tandi khami pāliya. Phungyar UBC li kazipda khaleiya Tangkhulnaobing, nathumli tandi kasā khamina chotmeikharra jimo. Khiwuivang do maramma, maramma athumva, Tyre wui mibingva, Sidon wui mibingva, Jishuwui huikhami salvation masākhuimanei. Athumva hiwui privilege masamphangmanei. Moreiwui lungli manglā ming kapeolaga huikhamiwui pao maleila, phasāwui khamathang moreiwui lungli kharingna maram sālaga athumva chikathā morei commit kasānei. Chieina athumli tandi mirei. Kha athumli khami pāliva, Vareshinei da church li rākālaga, Jubilee mayonhailaga, huikhamiwui message, crusade, one after another, Sunday after sermon, Sunday after Sunday, sermon nganālaga, Jishumangna kahuiyanei da sāsālaga, Jishuli mirin surrender masāla, khangachei maleila, ringda khaleiya nathumbingli bicharli tandi chotmeida mira jimo. Chi khipāna hāng do, Jishu Khrista a masāwui khamorda kahāngnei. Laga tāmei chieina khi hāng do? O Capernaum, nali kaphā ot kasā thāda, miracle kasā thāda, Sodomli sāsāsi kaja, aja Sodom kaho apam hi mashimānda leisāra jimo. Kha mamalailu, bichar sāthanghon Sodomwui mibingli bichar kasāliya, nathumli chotmeida sāra kho da hāng kho. Sodom hi kachikathā apam do? Aruihon suikhangasaiwui kasung kahaiya, lesbian, gay, mayarnaona mayarnaoli khangaso, khamathang commit kasā, shanaona shanaoli commit kasā, suikhangasai sālala katang kahai hāngkhavai makhalei chi Sodomli kashokdei. Sodomwui apam hi suingasainaida, Varivara a masā mavāzangla kazingraoli chihokavādei. Kazingrao chi mayarnaowui achak eina vāzangdei. Chitharan ali khipāna tukreida sā do kazingrao chili? Sodomwui mayarnaobingna tukreida sādei kazingrao chili. Khamathangwui katang kahai, manglā mik khangapeo katang kahai. Laga kazingrao chili tukreida kasāwui eina, kazingrao china mayarnaobing chili mik ngapeo sāhaodala Bible li kahāng tharan. Mik ngapeo haida, ya, ithumwui yonao kada phaningkhuila, maphaningkhuimadei. Mik ngapeo mamānlaga khanam jidei phaklāngli, kali leikhala da. Mayarnaobingli tukmira jimo mayarnaobingna. Chiyākha suikhangasai, khamathang, khamaranga, Sodomwui mibingli bichar kasā meifali, tandi khami chiliya, hili kazipda khaleiya Tangkhulnaobing, Vareshinei da claim sāda khalei nathumbingli tandi khamina chotmeira kho kaji hi Capernaumwui mibingli kahāngdei. Capernaumwui mibingna Jishuli rekkharekla, marekkharekmanei. Capernaumwui mibingna Vareshinaobingli rekkharekla, marekkharekmanei. Athumwui problems khi do? Jishuna athumwui apamli rāokthuilaga, Peterwui avula chili raimi jinei, huikhamiwui pongli ana hāngchithei jinei. Kha hāngsālala, Jishuwui gospel message na athumwui mirinli mangacheingasakmanei. Varivarawui kharinga tui chi athumna sāsālaga sakta makhuimanei. Chimangna athumwui problem chi. Vareshinaobingna athumna rekkharek kahai, Jishuli machoro machorora da mazanglākmanei. Capernaumwui mibingwui problem chi khikhala jiakha, Jishu Khristana okathuili rālaga, awui tekhamatei sālaga, ali khuikasang mibingmangna katang makhavai kazingram vāra kajiwui message chi athumna sāsālaga, chili athumna sakta makhuimanei. Chimangna athumwui problem chi. Thāda nganālaga, nātenghaowa. China athumwui wuklungli touch masāngasakmanei. Athumwui wuklung broken masāngasakmanei. Chithāda athumwui mirinwui lifestyle mangachei ngasakmana. Sakta makhuila thāda nganālaga, chinaowui athumwui mirinli khikhala khangachei makhuikharā chiwui vang eina, Jishu Khristana a masāwui khamor eina kahāng tui chi china. Meifali chot ngaseseng sālala mamalailu. Sodomwui mibingna nathumli khakommeira kho. Rekakharekwui tandi chi athumna ngavengmeira kho. Khiwuivang do, athumva gospel message masamphangmana. Nathumva samphanglaga, theitheilaga, nathumwui mirin makhangacheina maram sālaga, mamalailu, meifali chotkhamei, ringshikhamei, ngavengkhamei da ngavā kho. Chotmeikap kaji meifali chot ngaseseng sālala chotmeikap chi khipākhala jiakha, Varivarāwui huikhami pao sāsālaga, gospel message samphanglaga, china nawui mirin mangachei ngasakla, thāda as it is stubborn sālāk eina, khangachā thāda lumrasi eina, Vareshi sāda khalei nathumbingli, ithumbingli kahāng kho. Varivarāwui kharinga tuina matuimiranu. Mirin hi Jishuli khuikasang eina makhuikasang kaji hiya distinguish sāphalungra kho. Aja na khalatta question sāyangsakngai kho. Vareshi akha eina mavareshi na hi kali mamei ngatei do? Pharāluishitngai mi akha eina mapharāluishitngai na kaji hi kali ngatei do? Khangatei maleimana jiakhava, Bible li kahāng thāda na examine sāyangra nawui shitkasang hi. Katang makhavai kazing vākhavaiwui shitkasang ka, khangamana shitkasang do? Meitei mayangli nana ringrumlaga, na eina a khangatei maleimana jikaja, ala kapik, nala kapik. Ala morsap, nala morsap. Ala mathang, nala mathang. Ala ngamar, nala ngamar. Khi khangatei lei do? Chapchā sārdala, nana khi kahor ngasāda lei do? Mirin malung pinglāk eina hāngngaina. Iwui mirinli yanglu. I hi ngacheikahai mina. Nala Jishu Khristali khuisang ngacheiki kajina. Jishu Khristali makhuiranglaga ina ringkasā eina Jishuli khuisangkahaiwui thili kharing hi ngashun eina ngayā thāda ngateihaowa. I khalattawui pangshap eina mei kachi mano thākharar i. I khalattawui pangshap eina chamkhor mano thākharar i. I khalattawui pangshap eina gambling mano thākharar. Jishuli khuikasang tharan, Varivarāwui manglāna ili rāzangmilaga, ngachonmilaga, overcome sāngasaklaga, i aja thāda kharing dei. Great change since I was born. Pharāluishitkahai thili mi katongkha great change leihaowa. Vākasā chili mavāluimana. Yangkasā chi mayangluimana. Mangkasā chi mamangluimana. Kapikkasā chi makapikluimana. Chili Vareshi kahona. Manglā Kathara zangkahai chi chili kahāngna. Mi kaikhana hāngngai, example. Apple hi gravitational pull la maram sālaga hili kachiho tharan atungli makāla azingli tāhaowa. Khiwuivang khala jiakha gravitational force na ngakhunkahaina maramna. Kha apple li ritmeikahar kahai aeroplane hina, khiwuivang eina chirikha kharit mariwui aeroplane china azingli matāla atungli kāhaokhala jiakha, maram chiva gravitational pull wui khangakhunli pangkhameiya force, aerodynamic force da. Hiwui ngakhun katāli pangkhameiya ngakhun kakasāwui pangshap chi leihaokida ana, chiyākha kharitta aeroplane china ngaleili matāla atungli kapai thāda, mikumo ithum moreiwui lungli pharālaga, rarkakā ithum katongkha by nature moreiwui mirin ithum ringa. Ithumwui pangshap eina morei hi masāmarei da mararmana. Kha Jishuli zangkahai tharan, mirin total lordship surrender sākahai tharan, Ephesians 1 wui 13 li kahāng thāda, Varivarāwui Manglā Kathara Holy Spirit ithumli zangpamlaga, makaphā morei chili pheinai sākazapwui pangshap milaga, aja mibing, atam akhali i ngaruisāya, atam akhali number 4 kapsāya, lisāya, maliluimana, makapikluimana da testimony mida khalei. Mirin khangachei chi mikumowui pangshap eina marāla, Jishuli total lordship surrender sākahai tharan, Varivarāwui Manglā Katharana zangpammilaga mirin khangachei kho. Ezekiel 36 wui 26 li, Jishuli khuisangkahai tharan, Varivarāli khuisangkahai tharan, nawui ngalungwui wuklung chi asāwui wuklung kasāng sāhaora jidalei. Moreiwui mirinli ringlaga comfortable sālāk eina ringda khalei chi, Jishuli zanghai tharan khangapet asāwui ning sangmilaga moreili sensitive kasā ning sangmihaora. Vareshinaobing, Jishuli khuisanghaibing, morei masāmanei majimanei. Kha Jishuli khuisang kahai mibinga morei sākahai tharan chiwui khangasar, khangasai, kazat kachot china rekreklaga, ningli machingri ngasakluila, masungkhui khangai, tharkhangai ningli leilaga, struggle sālaga, masungkhamei, tharkhamei mirin ringthuihaoda. Mibingna yanglaga theihaoda. Awui mirin ngacheihaira. Atam akhali chi mathāsāmana. Kha ithum kachungkha mirin khangachei khikhala maleimakho. Tangkhulwui future, apong zatzat eina kazāzāwui perspective eina hānglapaikho, ili hānglu jiakha, Tangkhulwui future hi katang makhavai kazingram mang maningla, okathuilila ringphāda, chingri kahai mirin, maikhayā mirin ringra jiakha, Jishu Khristali 100% surrender kasā maningla option maleimana. Jishuli surrender sākahai mibingna mangaruiluimana. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahai mibingna mi thikhavai masāluimana. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahai mibingna party politics zanglaga kaikakhavai masāluimana. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahai mibingna luithariwui vang ngamarlaga khonzarkhavai mazatluimana. Varivarāwui Manglā Katharana mungkahaiya Vareshi phārāluishit kahai mibingna mangzālaga suingasailaga naongarāli leikashi maleila, preivali care makhuila, selfish sālāk eina khangamar kakharāwui mirinli mokthuiluimana. Varivarāli khuisang kahaiya yaronnaobing, ngalānaobing ngachang mashiluimana. Lairik katamnaobingla ningsanglai lairik tamthuihaowa. Hi khina rādo, Varivarāli surrender sākahai. Ithumwui vang hi maningla option maleimana. Kahor akha sāda ringhaiakha, ithumna artificial kahor makhuirāpaimana. Total surrenderness leikahai tharan vang Varivarāwui Manglā Katharana zangmilaga, ithumwui mirin transform sālaga, katang makhavai kazingram mang maningla, okathuilila ringkaphā mirin, ningyāng khaung mirin, abundant sālāk kahaiya mirin, ina ringda khalei mirin kathā hi, ringkaphā chingri kahai, ningkahak, khangachee makhalei, khavāt makhalei hi Varivarāna ithum katongali mikhangaina. Aja ithumna saishilaga, kachot ringkashi mirin, khangacheewui mirin, tension rotkhamarai mirin ringda khalei khiwuivang jiakha, amingwui Vareshi sālaga, Jishuli total surrender makasāna maram sālaga, Varivarāna phaningkhuilaga ali latungkhavai, hamsangkhavai da kachot kachāng rekkakharek eina ithumli rākta khaleina kaji hi iwui message na. Varivarāna ithum katongali somisāranu. Khangachā mikumowui phasāli darkar kasā kachungkhawui ngachaili sāmeikap kaji nutrients tharuk lei chi katamnaobing kala khararnao ithum katongna katheina. Proteins, carbohydrates, fats, vitamins, mineral, water, vātphala, hi tharuk hi matailāk eina phasāna darkar sāi. Ava avāna table li kashak kazā ngarānkhami chitharan, peira thang lei, mapeira thang lei. Peimilala naongarāna mashaikhangai, kakhā, kathur, kaphak, kapanglaga ithum khuishai. Chiwui athishurda ithumwui mirinli, phasāli sākaza, thāda deficiency diseases bing hi ithumli paksera, ila paka. Thākhameina arui ngayā ithumli spiritual food khuirāmi kahai, leikashiya kala khayākashiya thuikahai ithumwui yaokahoma former pastor ningshinā kho, ningshi matainai, hili ana thāda khangalong thāda, kathāda hāngsi do, malung chi ringnā haoda challenging sālāk eina Matthew chapter 11 wui verses 21 to 24 li base sālaga, achālakha Israelnaobingwui mirin, kala aruihon ithumwui mirin, hokhui kahai mirin ngahiaolaga ithumli sārakhui mikashai thāda mishai. Ithum kayākhana khaluizāra, kayākhana makhaluizāra, i matheimanei, na khalattana kapeo zanglu, i khalattana kapeo zangga iwui wuklungli. Chithāda sāda, ithum makhaluizāra akha, Varivarāwui Manglā china matuimilaga, ithum saikora arui ngayāwui message huikhami, kachangkhat huikhami samphanglaga kharinga Vareshi. Huikhami samphanghaiakha nominal Christian mangavāluimana, iwui mirin ngashun eina ngayā thāda ngacheihaora kaji hi ana ithumli living example akha sālaga hili rānganinglaga kasir kahai hi ithumwui mirinli mamalailākla rāzang kahai manglā kachivana phap makatā angangnao chiva i mahāngrarthura, kha phaptākahai ithumbing hiva khalui zālaga achamangwui maningla mathāya da matanghaila, kha digest sāluilaga mirinli ngazanhaoki kaji atamli phaningungvaisei. Laga ithum manglāwui growth hi mataikha maman chi ngasāsei kaji hi, kala Varena ithum saikorali matuimiranu kaji hila hāngsangke. Kala arui ngayā ojāna hithāda khamathā challenging sālāk kahai kala inspirational sālāk kahai chānpao khuirākhami hina awui mirinlila ministry zatvā pharai mashākhamei, kala thāda sokhami kahor khuikaphunga yaokahoma kala shimkhur ngasāranu kaji hi saikorawui mathun eina hāngchiphun khangaina. Kaikhana phaningda leira, khisāda ajawui leader pa hiva ningkashi akhala mami jikhala chang jida leira. Inava atam chi save sāpaikhavai da kasāna, kha ojāwui tui chi nganālaga sāzanaoda ina kha matuisanghai kasāna. Athang program li sharuk khuimi kahai recording secretary wui eina haophokke Naomayara Somatai, choir seat pammida khalei PNCF choir, kala Thuihaira Seihā Sāme, presentation khuirāmi kahai Bible pāmiva naongalāva, katonga aruila khuirāmi phagi kaji vote of thanks, langmeida flag dehoist la sāki kaji, Reinhold Ningshen, church pioneer, kala closing prayer khuirāki kaji, Reverend Doctor Somi, pastor, ishi UBC wui, katonga hili UBC mathun eina ningshihaira kho kaji hi hāngmalanluike. Chieina ngasoda, sorry, ina note haira. Mataimeikap chi items bing chi note haira. Women Society na hili yola kala ishiwui member manatlaga laa kasāmi kahai ithumli kachungkha matuimiya. Kala ngachāwanna yaokahomawui laa lengshok kahai chi message tui eina marāhānglala, laa eina message mikahai chiwui vangla kachungkha ningshi Varewui ming tekmateimeiranu. Chili mataikhamei jilaga ngarai kachā jisei. Naoshinaobing phap matarang kajibingna ngalonglaga hili Varewui tui athumna choreography eina sāchitheimi kahai, display sākahai chiwui vangla naobingli kachungkha ningkashi mida lei. Nathumwui mirin katam kashi mangāvāmeiranu kala thuirar mamanda Vareli khuisangda born again kasānao avāvang sāda kharinga Varewui nao kaji avāvang sāranu kaji hila sokhamina. Ara, ngachang sangchao machiranglakha, Secretary report and vote of thanks hi Mister Rino Khanreithan Makung, Secretary, Jubilee Committee wui eina khanganā samphangra. Atam ali mida lei. Atamva zanghaira, 6 sālala, hun khamangla report va tarākha mamimara kha vote of thanks pa hili kha focus sāki, kha thāla chila lamting eina shilāk eina mira. Chieina mavākashung leisālala, mavākapai leisālala, ila zanghaira pai kha khuimilu pai rikapta hāngngaiya. Silver Jubilee celebrate sāra chiwui eina katonga hi main sāda ishi kathānabing, ishi executive bing hi tension va kha leiya. Kathāda ot hi haophoklaga vākupni khala da program semthang eina hibing, hibing, hibing set sākahai chitharan, kaphā atam chitharan, kahāng atam chitharan, program li main sāda speakers bingna mathān thotthop eina mayāmida ithum ringphālāk eina katonga program la semda, aja haokaphok eina celebrate sāda, ajana kupsanghaira. Kala leikashiya youths bing, kala avāvabing ithumna shitsanglāk eina worship leader sāmikhavai, recording secretary sāmikhavai, compere sāmi, ithumna katonga ngazeklaga ithumna da hina mayāsei da kasang chitharan, mathān thop eina ungserlaga, katāwui eina ranu, khanganaiwui eina ranu, ithum youth katonga unglaga aja mapung phālāk eina ithumli program hi kupsang ngasak kahai theilaga ningyāng ungnaiye. Jubilee, nitrei hirika kahak mayonra jilaga ithumli laa sāmi sāda choir hi PNCF choir li ithum holaga aja ishiwui PNCF wui president na thānlaga ithum choir kachungkha rāpamda lei, ningshiye. Athumwui aman sākhamataiya aruihon season hi khikhala jiakha sikachāngne, kasi kasā khanglaga chotlāk eina rāpamserda khaleine, chiwui tungli ara December Christmas season ne, chithāi sālala kasak kayākha leisālala, athumwui ot katonga nothālaga ithum vang rāchikatmida, aja panglāk eina Varewui tui laa eina sāchithei kahaiya, kala service lumngasak kahaiya PNCF choir, kachangkhat ningshiye, nathumwui mirin shongla saikora Varena yangmida, nathum kavāt saikora Varena chipemmiranu kaji hi hāngngaiye. Kala Jubilee sāura chieina ishiwui materials hi ithumli marāngkailāk eina malei, ishi church li maleimada, Khongnai church li, mataimeikapta Headquarter Baptist Church, ithumli athum khalei ngalonmilaga korngui chang, korngui hi ithumli 218 pieces ithum milaga aja hall hi free. Arui kuimang eina leida khalei pakra hili ithumli mathālāk eina nanpat eina aja sāngasak kahai hi ashiwui khangachon manga eina ithum hithāda hall mathālāk eina semkhuilaga lumtur eina sike kathālala khalummeida pampai ngasakda khalei hi ashiwui contribution ne kaji, ithumwui program mapung phāngasakda khalei hi ashiwui sharukla kachungkha zange kaji hāngngaiye. Mataimeikapta program hi rungkhavai chieina khina rungra khala jiakha pheisāna rungra. Jubilee akha chi hiya khalem eina, khao eina, khalei khalei chikaokhuila ngaleiwui eina chikaokhuila mashichinpaithu kida. Jubilee mayonkhavai chieina donors bing ithumli kachungkha leida lei, pledge mida khalei family kachungkha, individual sāshungli kachungkha leida lei. Yaruibing, church member bing, nathum mazangsāsi chi, nathumna mamishok theisāsi chi, Varena nathumli mikahai lan chi, Varewui vangda machikatluisāsi chi, ithum aja Jubilee hi khalem eina, katheng eina mayonkida leida khaleina. Kha shailamlāk eina ithumli kachungkha budget wui eina lāngda ithumli samphang khangasaka, Varena nathumli khami chi, Varewui vang chikatshok khami hi, nathumlila Varena somiranu, kala mishok katheiya member avila ngasāluishitsa kaji hi hāngngaiye. Ara Jubilee Hall hi semphokra chieina manpower kachungkha zangda khaleine. Chiwui ngachaili mina masākharar ot hi ishiwui phungyarli ishi ara mahailāk eina Varena lumshunmida gari kachungkha leira da ishi hi. Chieina garibingna ngachonmida ithumwui masākharar kachungkha athumna extra boost sāngasaklaga ithum ot manga hi khuingasake, gari khaleibing, gari chikatmihaibing, nathumwui shimkhur, garila makangmeiranu, shimkhurla Varewui, nawui machine khalei, engine khalei chieina Varewui ot sāhaira kajiwui ringkaphāla nathumwui wuklungli Varena chipemida, Varela ningkaji kathei mi avila sāsei kala chimang maningla, Varena nathumli mikahai hi, nathumna mishok khaleiwui ringkaphāwui khamathān hi nathum wuklungli pemiranu, Varena chipemiranu jila hāngngai, kala nathum gari makangmeiranu. Ot kasāli, ot kasā, ot sāmamānda chiwui manga khuida khalei lungli, work in charge kachungkha ithum ishiwuili semtaiye, hall kasema, light wui, tara̱wui, khikhi makhaning katonga in charge miserda, kachichāwui ot ngarut rip rip eina khuilaga ithum ot manga khuivāda aja phei kataina vāshungra kho ishiwui in charge hi, ishi ngarābing. Chieina, ringphālāk eina, mapung phālāk eina sākuplaga aja ngathānhaira. Ajana khangachanga, khanaowa service sākuphaira kho, nathumwui manga, nathumwui initiative kakhui, nathumwui labour khami, nathumwui ideas khamathā kachungkha khuishoklaga, ithumli hithāda Jubilee mapung phākhangasaka, phākhangasakwui vang nathumlila kachungkha ningshiye. Kala chimang work in charge mamisālala, ishiwui lungli khararnao kachungkha leidalei. Lungsangmeida athumna, ot mangashungpaishina da, chiwui burden khuilaga, ithumli thangmeilu, thangmeilu, thangmeilu da kaso sanglaga, khiwui vang huinā khala da, ithumwui, chimangna athumli mashinā sālala, ithumli hi sāmiki, ithumli hi sāmiki da sālaga kachungkha, ithum ot mangā khuilāka, ithum ot sā chang, chieina khararnaobing, aming khipākhala mapanmara kho, generalize sālaga hānghaoka, khararnaobing nathum, okpaimeilu. Kala naoshinao khani to chora dala ithumbingli yangsangmida, ithumwui ot mangā saikorali yangsangda, chipuimida nathumna, nathumwui kasat kasang, nathumwui awor ithumli transfer sākhami, khana, naoshinao shokra da khaleiya khanuithotbinglila tamkhui khavai, shikhui khavai ngasāranu kaji hāngngai. Women Society bing. Aja ishiwui mangāli awon leida khalei kachungchang hi Women Society wuina. Nathumwui labour khami eina aja hi awon mathāsai kahai kachungkha wonlaga ithumli colourful sālāk eina stage hi chipemida khalei. Kala beautify sāmida khaleiya Women Society bing nathumli kachungkha ningshi kho. Kala chimang maningla uphur mashok khavai da hi mangāli green eina matek chimana ara kateo hungphok haira chamaida. Hi hamida khalei hi Women Society na maphākhui khami kho. Ithum Jubilee Hall mathāmeida, ithum ringphālāk eina ithum convenient sālāk eina pampai khavai da sāmida khalei. Kala Women Society wui activity ithumwui program li zangda khalei. Nathumna mathālāk eina perform sāmi kahai saikora hi ningshinaiya. Women Society wui chairman nawui initiative wui alungli hithāda mapung phāngasak, ithumwui Jubilee mapung phāmei khar khavai da nathumna labour mida khalei saikora ningshishi haira kho, kaji hi nathumli hāngngaiya. Kala Youth Society bing. Aja ishiwui li atam, yang, chungmeithuida chigatda khalei hi youth hina. Ithumwui hall beautify sāda khalei, atung ranu, azing ranu, kayāng ranu, katonga hi youths bingna athumwui chungmeikap kaji labour milaga ithum hi hithāda sākakhuina. Kala activity ithum program saikorawui activity li nathumwui full might milaga ithumli ringphā ngasak kahai. Kala yarui saikora zangda khalei, yarui saikorali ningyāng ungsak kahai chithāda, Varena nathum mirinli ningyāng khaung sāmiranu kaji hi hāngngaiya. Kala ringvākida leida khalei mirin youths bing, nathumwui eina hithāda sākhami, Varewui mangāli, kala yaruiwui mangāli sākhami chithāda, nawui mirinlila example akha ngasāda ithum ringshap khavai kaji hāngngaiya. Kala aja Jubilee mayonra chieina invitation khavaili churches bing mathānlāk eina ithumla sharuk rākhuira da rāzangda khaleiya churches bing, kala church azingli leida khalei Women Society bing, youths bing ningshishi haira. Nathum marāzang sāsi chiakha, ishiwui aja Jubilee hi ngachak yanghaoki kajina. Kha nathum rāzangmilaga ithumwui seihā kasāli, ithumwui masot khamili rāngarummida mapung phālāk eina aja Jubilee kupsang kahai hiwui vang nathumlila ningshishi haira kaji hi hāngngaiya. Church li unglaga ithumwui UBC wui salamla unghāngmiserlu kaji hi. Shoklaga ayarlila ithum program singkaluishit, kala Varivara lamang ngarumchira, chilila nana rāngarummiluishitlu, ithum shouka, nana thānmilu, Proho Jishu Khrista mingli seihā sāda kapona. Amen. Camera li block masālu. Mic mang ran le da. Microphone shoka le, microphone shoka le. La sam se de, se de kan thim ni. Mic chi wireless phārarla thāda. Okay, sir. Hello. Hello. Sāsa pore. Hello. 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 Thāda kashāva shāya kha, thāda kateokha khala teo. Hello. Hello. Miaora chang. Miaora, miaora. Sāshon sāthai, okathuina ngashan kara, iwui Proho iwui amei, chingkhameili khangkāmilu, kahora ram leikashi phang, kakā nganingngasakmilu. Philan khangkatā hi khayāshi kapai Awo Rainot Ningshenna khangtāmira, church pioneer akhana. Ara ana philan hi khangtā mamanda leilakha, ajawui PNCF choir na thānda 67 hi ithum sāngarumra, khangkatā ngashida ithumwui laala ngasāmkhavai sāsa. Chieina ana tuikhur akha khani hānglaga, seihā sāmilaga, yaokahomali handover sāhaora kaji hi kasā eina hāngkachitheina. Ara ithumna 6, 7 hi sāngarumsa. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, shitsang titsa, ngatmeiwui Christina, ithumwui ningthormi, Khristawui awui vang otsa sāsa. Ithumwui ram Khristawuina, Proho awungawui vang pingda pangda ot sāsa. Ngazanlāk kahaiya ilila, aja Union Baptist Church wui khuiya philan khangtāmi khangasakwui vang, rāzangda khalei nathum saikoralila iwui ringkaphā ningkashi mili, kala mataimeida Varivarali ningshi mataimeiya. Zingkum 25 kakashung Jubilee hiwui philan hi arui ina iwui yaokahomali mikake, yaokahomana philan hi khuimiranu. Amen. Kashika seihā sāsa. Leishilāk kahaiya ithumli kasā Akhava Avā Varivara, nawui lumashan khami, leishi khami, ngachon khami manga eina phungyar apam hili nana ithumli chizumida, nana ithumli chitheimida, Union Baptist Church hi lingkā ngasakda, aja zingkum 25 kakashung hili, ithumwui Jubilee hili chingri eina nana haophokmida, nana rākhuisang khami vang, nali tarākha ningshiya Avā Varivara. Aruila taikahai mirin atam hili, Union Baptist Church hili, nawui lumashan khami, leishi khami ngachonmi tāshungda, kashosho saikora nawui ngachon khami, sokhami tāshungmilu da, ithumli ngatang khamiya Proho Jishu Khristawui ming singda Avāvali kapona. Amen. Saikorali cooperation ningshihaira, ara pāng kaphe mihaosa. Chā leila, chā leila. Mangkhuiser seda, Jubilee shong eina hāngrāda lei. Chara kasā mangkhuimiserlu, kala mangphāmeisersa.